letraba aigi thamoise machu sangbikre nangi nungsivana marol thokrava aigi imitse marol lolhalle nangi fajavana yening thagi nungshiva seirol kayana nganglare napada mitku kangdana nungsi mai thongdo urubada imitse lem horiba punsi se mit mangda leblare nangse aigi thawaini Anglava malangda yek lagi nangi sakam se paklava ipakta tasano nangi mamido kallava iraigum cheliva nungshi itel se tingbadi ngamlaroi laklasu taibang kanana lip krasumale mage khongchat na tumin kopadi ngamloi hakraba nungshigi mamide lauram lagi malem pumba khangnaraba nandi aigi punsi manga